En Nacional Folclórica hay salamancas y caminos. Julio Miño, el poeta de la costa santafesina. Por la lomada se bruna relincha en arco un bagual. Pasa lerdo un pato real al cejo y a lo matrero, y lo encandila el lucero que asoma entre el totoral. Nombrador, Julio Miño nos acerca a la liturgia del viento en las totoras. Chiflando una tonada en las totoras y peinando el sausal, retosa el viento. Empieza América. Y cuando esa América está vestida de gaucho, vamos al proyecto de Churchill. Orlando, Veracruz. En el que se han encaramado mucho y creen que son revolucionarios. Cuando Churchill decía que los pueblos americanos no deben tener identidades, y pegaba un seco en La Habana, y decía no debe haber charros en México, no debe haber llaneros en Venezuela, pero decía Churchill, hay un lugar que no tiene que haber, es gaucho en Argentina. Como el gaucho ya a Inglaterra le había cagado a palo dos veces, el tipo no quería que hubiera gaucho. Nombrador. Julio Miño nos adentra en las crónicas de los silbidos. Ronquidos de marejadas, corridas de surubices, y abriendo las madrugadas, un silbar de sirilices. Porque el proyecto de cortar las tradiciones es un proyecto inglés. Pues, el pez que en su pieza no tiene nada que ver con su abuelo. Recién lo descubre cuando el abuelo ya se murió y cuando él tiene 60 años. Y cortar eso, que, el gran poder de un pueblo es que el nieto sepa lo que sabía su abuelo y le agregue las cosas nuevas que van llegando. Nombrador. Julio Miño deja sus aspiraciones de cánones universales para consagrarse a las músicas del chajá, a la del boyero meciendo acentos, a las quejumbres de gallinetas, a los colores de la guitarra vieja. ¿Qué le voy a decir a Julio? Le agradezco porque usted es mi William Shakespeare. Usted es mi William Shakespeare. Si no se entiende así la cosa. O sea que yo tuve más suerte que John Lennon. ¿Sabe por qué? Porque John Lennon, cuando nació en Inglaterra, William Shakespeare se había muerto hace 300 años. Entonces usted puede leer la obra de William, pero no está con el autor. Yo estudié 30 años con mi William Shakespeare. Había cosas de la poesía que yo no las podía entender. Entonces no las podía musicalizar ni interpretar. Estando él vivo, le digo, ¿por qué usted puso acá esto? Entonces él me lo explicaba. La figura saltaba a la vista y yo podía trasladarla a la platea, porque la había comprendido en su totalidad. Julio Miño, el Shakespeare de la costa santafesina, murió el 5 de diciembre de 1993. La Honduras es pa'l entendido, los playos pa' la mojarra. No se meta, compañero, si no es guaquiano pa'l agua. Adiós, hermanos costeros, adiós, pago que he querido. Si me les quedo dormido, toquen vals y au musiqueros, toquen vals y au musiqueros, toquen vals y au musiqueros. Julio Miño, el poeta de la costa santafesina. En Nacional Folclórica hay salamancas y caminos. Si me faltan las palabras. Locución, Stella Maristovarich. Actor invitado, Oscar Naya. Producción, Fabiana Álvarez, Alejandro Carosella. Edición artística, Fernando Salvatori. Texto y guión, Pedro Patzer. Dirección artística, Marcelo Simón. Sembradores de esperanza. En Nacional Folclórica hay salamancas y caminos.